Ema ida mate iha Kaibada Baucau tanba fatuk hanehan. Kuarta-feira ne'e, mais ou menus tuku 11 liu minutu 40, fatuk monu hodi hanehan vítima Marcelino da Costa Belo iha uma laran. Vítima ho idade 80 resin, hela iha aldeia Haurobo, suku Kaibada, postu administrativu Baucau. Hafoin akontesimentu, família informa kedas ba Autoridade Protesaun Sivíl hodi hasai vítima iha fatuk okos. Fatin hela ba ne'e kleur ona, nia hela duni ne'ebá. Durante ne'e ami oan mane sira, bei-oan sira, haruka duni atu muda mai, nia mós nia lakohi, ha'u lakohi hela iha uma mutin. Ha'u hakarak hela duni ha'u-nia uma ne'e. Ne'ebé ami bolu ha'u bosok bebé mós, nia mai dala ruma mai iha ne'e, ba, fila fali ona ba iha ne'ebá. Nia kanek iha hirus matan, kanek iha be nia liman sorin karuk, kabas, liman sorin karuk, ho nia kotuk laran. Nia mate fatin ka ne'e? Mate fatin. Ohin ita koko atu hasai mós nia iis laiha. Xefe suku Kaibada, Cosme da Costa Lopes, sente triste ho akontesimentu ne'e. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia sentimentu ida be triste tebetebes, liuliu ligadu ho matebian ami-nia tiun, ami-nia aman. Ami halo aproxima ambulánsia mak mai to'o ne'e, mak sei salva karik atu lori direta ba ospitál, maibé kuandu la hatuur realidade, ba dezastre la espera, maibé no fim, halo to'o katuas hakotu iis. Sin, iha ne'e langsung simu komunikasaun husi oan mane rasik, langsung ha'u mós telefone direta ba ekipa bombeirus, protesaun sivíl, no mós ba hato'o iha be postu eskuadra nian, mós ba iha parte saúde nian, ami ekipa ida tun dala ida mai iha fatin hira fere. Família husi vítima no autoridade seguransa deside hodi la halo autópsia, tanba família haree bainhira fatuk monu hodi hanehan vítima ne'ebé iha hela uma laran. Feliciano Venâncio Belo, GMN.